Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕттыны рӕстӕг цӕуы ӕнӕаиппытӕй. Бӕлвырддӕр, уырыссаг ӕвзаг раттынӕн цы уӕлӕмхасӕн рӕстӕг лӕвӕрд ӕрцыд, уый. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн иннӕ предметтӕй раттӕн уыдзӕн дыууынӕм сентябры онг. Уӕрӕсейы уыцы фадатӕй спайда кӕндзысты 10,000 адӕймагӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйы сӕ зонындзинӕдтӕ бафӕлвардзысты 173 адӕймаджы. Уыдонӕй 34-ӕй фӕлварӕн дӕтдзысты уырыссаг ӕвзагӕй, сӕдӕйӕ математикӕйӕ, 39-ӕй та ӕндӕр предметтӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады пресс-службӕ. Фӕлварӕн раттыны гӕнӕн не скъоладзаутӕй сӕрмагонд рӕстӕджы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттыны фадат кӕмӕн нӕ фӕцис, уыдонӕн. Уыимӕ ма ӕнӕмӕнг предметтӕй ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнты аххосӕй ахуыры ӕвдисӕндар чи нӕ райста, уыдонӕн дӕр. Ивгъуыд азты рауагъдонтӕй сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕй фӕндыд, Уыдоны сентябры фӕлварӕнмӕ нӕ бауагътой. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй уыд ӕртыккӕгӕм сентябры Дзӕуджыхъӕуы 47-ӕм скъолайы. Цыд ӕртӕ сахаты ӕмӕ ӕрдӕг. Уыцы рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ хъуыд сфӕлхатт кӕнын дыууын авд хӕслӕвӕрды. Фӕлварӕн уӕлӕмхасӕн бонты хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уыдзысты ӕстӕсӕм сентябрьмӕ. Дарддӕр математикӕйӕ фӕлварӕн уыдзӕн ӕхсӕзӕм сентябры.